Na funaná Kuza kenti kenti ok. Salve família! Kel nhos manu Kung MC Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídeo skrebe na kanal nhos kumenta nhos partilha família Nhos dexa kel like Ka nhos skese dexa sujeston li na kumentáriu pa nu traze vídeo más pizadu más kabulozu kel ki nhos kre undi ki nu kre nu ta faze vídeo nu sta li família Só ka nhos ba fla la Europa pô la Europa ka ta da Na Cabo Verde nu sabe kuse ki nu ta faze ok Família Prego Prego kaba di lansa novu son novu funaná Riba gaita Zé Spanhol ki sta kuida pamodi pregu pregu dja ba pa funaná N ka sai E podi kurti fla ma kuze riba gaita Gosi kuze riba gaita E riba gaita si bu ka teni gaita gaita kre mandi bu sa ntende Si bu ka teni moeda bu sta fudidu Si ki pregu pregu fla Ma kuze riba gaita Fla minina gosi li ma kuze riba gaita Gosi kuze riba Sima bu sai familia Pregu pregu ta staba ta traze bon son i i N ten ki da akordu ku kel novu son li kel novu riba gaita li Pregu pregu dja mostra ma el ten talentu pa el faze múzika Aperdadi apezar di nos dizavensa na pasadu ma pregu pregu ta staba ta traze bon trabadju i Na kel novu son riba gaita li dja prova ma e pode kanta zuki, funaná, tudu dja e kanta, dja kanta zuki, dja kanta gosi e da riba gaita, rapaz di funaná nhu djobe kual é pamodi pregu pregu pa ser na afro house ka sa ta mutu da dja ben pa riba gaita vida gaita ti por akazu tene bon testa bon son. E produson di Jesse Pro sta bon son mesmu aseru. N ta spera ma kel son li ten susesu, ten bon relevansia na senas y ma kel son li ta kuza. So ki mi na nha opinion n ta txaba video clip devia ser mas asi, mas top un bokadu ku minis mas asi y sima es ta fla ku mas mo ki n ta flau mas asi y ku mas people ok ku mas vibe un bokadu y kel ki video clip mesteba tinha un bon vibe sima musika ten bon vibe y pa video clip tinha un vibe ki ta kombinaba sertu ku musika bu ta ntende ku bon roteru ta fikaba ku mas mas bon vibe son ta tinha mas mas impaktu bu ta ntende y son sta bon son y kel funaná kenti kenti ba un funaná ki ta da pa da un asi da un kolada si di levi si y. Família, nhos kontinua ta suporta, nhos da prega prega kel mural la y pa kel son li riba gaita li tive bon relevansia y pa tudu txiga na tudu ovidu tudu fans di prego prego. Dja N odja ma vídiu sta konta ku 9000 vizualizason na 2 ora, isu é bon y nu kontinua ta suporta, nu kontinua ta da kel mural. Pungo MC sta li, tudus artista ki ben faze kel un brevi análise di kel videoclip li di MC Prego Prego. MC prego prego nton novo son riba gaita Vivi sta ta konta ku alguns minis ta badja Vivi ka ten mutu tipo mundi flow e kel txeu senáriu kel i kel otu mas son sta ta ten bon asetason dja N sta ten bon asetason people sta da bon feedback na kumentáriu N ta spera ma kel son li ta Ta txiga la, ta ten un más másimu di rekonhisimentu pa odja, pa people kontinua ta odja ma pregu pregu é ka só afro house, só manda boka, só bifi ke ta manda tanbe nau. Me tanbe sa ta ntende tanbe, me kre da un funaná si me kre mostra diferensa na sena i e kre tenta otu vertenti si people ta setal na tudu Si, bu sa ntende ma públiku di funaná más grandi, bu sa ntende? É kel-la ki preu preu sa tenta imigra pa la pa odja. Sima bu sabe, i tipu, monti people ka ta mutu kurti afro, má bu sabe ma públiku di funaná é más pa pesoa más grandi i pesoas ki di kultura, bu sa ntende? Afro house é más pa jovens i pa vibe si bu ntende ma i funaná bu sabe funaná nos tudu gentis grandi la fora ta kurti kel funaná ta kurti kel la mi nta atxa me na kel intenson la ki pregu pregu viaja na kel mundu la traze novu funaná ki riba gaita bo na fin e ta fla minina mostra bolsu me ka ten moeda dja minina ta fla si E riba gaita E gaita é mani família Novu kontu novu ki ia sai Riba gaita Su ka tene nheru sta fudidu nha manu É sima nha manu txiga lofi ta txiga lofi fla tanbe Bu sa ntende Bu kume bu dexa-m kume bu sa ntende Kel é novu son di nha manu txiga lofi ki sa ta ben sai Nhos fika ligadu pamodi txiga lofi sa traze grandi trabadju. Kuza bruto e nta spera ma nhos tudo nhos ta suporta rapaz nhos ta suporta tudo artista di Cabo Verde nhos ta suporta punga MC nhos ta suporta prego prego nhos ta suporta tranka fulha nhos ta tudo wise everything ta intende tudo artista di Cabo Verde a kuduro a rap a kizomba e a funaná a tudo rapaz barlavento sotavento nu ka ten distrinsu nos é so um povo Cabo Verde geral. Nu ta kontinua ta da props pa tudu rapaziada la, nu sta djuntu familia kila nhos manda pun MC 3F na petu, sempri nu ta representa legadu, nu sta li ku nhos firmeza. Kada bes más nu sta traze kuza kabulozu, nu sta ta sunha altu i ka tevi xansi di nu realiza tudu, mas en brevi públiku la di kaza ta ten ta ten un poku di konhisimentu i ta fika a par di asuntus i prujetus ki Punga MC ten stadu ta trabadja, ten stadu ta mentaliza un bokadu. N ta spera ma nhos la di kaza nhos ta intende ma kada bes más nu sta ta pensa altu pa nu rivolusiona es sena, pa nu muda era di YouTube na Kabu Verdi, pa nu muda era di tudu plataforma na Kabu Verdi, na speransa ma a partir di. Di kel jerason li ma tudu kuza ta ser otu ma nu ta mostra Kabu Verdi ma internet ka nun tabu ma internet sempri ta ben pa nos tudu i pa nu revolusiona pa nu tra nos pon di kada dia di internet pa jovens kontinua ta ben ta atxa internet komu un kuza pa tudu jovens ingaja pa nos tudu nu kria nu kria bu ten bu propi npregu bu propi liberdadi kila ki nu ten stadu nu ta stadu ta luta tudu dia pa konsigi N ten serteza ma di li uns anu ma nu ta ten kel kuza li tudu finalizadu pa tudu people odja vontadi ki nu tene, vontadi ki N tene di traze otu sena di revoluson na internet, ok? Nu sta djuntu familia, nhos kontinua ta suporta kila, nhos manda pun MC di forsa di korason, nu sta li, nu ka ta fazel pamodi sena, nu ta fazel pa nu ta ama di verdadi, nu ta fazel pa nu ta ama di verdadi faze youtube. Ok família, nu sta djuntu, N ta spera ma sa kurti, N ta pô kel son di pregu pregu. Nu sta riba gaita, ma mosinha riba gaita, la na fora riba gaita, la na zona riba gaita. Família, mi N ta kanta rap ki zomba tudu sidadi parou, N ta kanta é trap, é rap, é drill ku ti pô, é trap, drill, é tudu musturadu. Nu sta djuntu, kontinua ta suporta. 3F na kaza. Família, nu sta djuntu, 3F na petu sempre família, forsa foku fé pa tudu manus di labuta djuguta, ka nhos ka nhos disisti família, kontinua ta insisti, limiti é seu mano, limiti é sky, sky is the limit, nton la ki é limiti, ka dexa ningen ponu limiti na nos sonhu, nu sunha grandi, nu sunha altu, Si ka da ka da, má si da, tamo junto família. Sunha ma un dia bu ta ten manson, bu ta ten mé. Sunha ma un dia bu ta ten Porsche, ta ten mé. Sunha ma un dia bu ta ten kel ki bu kre na vida, bu ta ten pikena más bunita di universu. Bu pode konsigi. Tudu é posível, basta bu kre. Tamo junto. Kel nhos marka un MC, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa like, nhos sta djuntu pamodi klipi di prego prego sta pizadu. Primeru bes ki N sta konkorda ku son di prego prego. Funaná el sta top prego prego sta top sta top ken ki sisti kel video li ti fin obrigado tamo junto te próximo video mas pizadu ok tamo junto.